Tere Rakvere! Alanud on Rakvere linnapäevad. Terve nädalavahetuse vältel on võimalik näha ning proovida mõndagi. Meie alustame oma teekonda siit Sepa tänavalt ning külastame kodukohvikut Bonsai. Kodukohvik Bonsai on esimene Okonomiyaki restoran Eestis. Okonomiyaki on üks enim armastatud tänavatoit Jaapanist. Tegemist on kapsa pannkoogiga, mille laotakse erinevaid lisandeid vastavalt sööja soovile. Garneeringuteks on Jaapani majonees, okonomikaste ja katsuboshi helbed. Kohvik on avatud muusik Andrus Bonzo Alberti poolt. Jõudsime Jakobsoni ja Rohuja tänavaristi. Siin saate teada, kui julge te olete. Oleme Eesti Kiikingi liidust, nüüd siis tegelikult uue nimega Eesti Kiikingu liidust. Tegime oma düsgraafia korda ja viime läbi kõik kiikuma tuuri. Eesmärgiks on siis, et võimalikult palju inimesi jõuaks Kiikingu kiigele, saaks teada, mis see on, kuidas seda tehakse. Et me oleme 8., 9. ja 10. oleme siin ja iga päev alustame kell 12 ja umbes kella 19. Et nüüd, kui me räägime kriteeriumitest, et pikk või lai, suur või väike, tegelikult ma ei saa seda öelda, sest see oleneb, et kas sa tahad või sa ei taha ja nii lihtne ongi. Aga laias laastus selliseid nagu piiranguid, miks ei tohiks kiigele minna, ma ei tea. Jalad seotakse kinni, käed seotakse kinni, niimoodi, et põhimõtteliselt isegi kui sa seal kiigel ära minestad, allakukkumise tõenäosus on nagu põhimõtteliselt olematu. Kohtume kiigel! Et siin me anname külmkapimagneteid, kus on suurelt peal kirjas tegija. Minu küsimus on selles, et kas sina oled kõik kiikuma tegija? Briti saatkond organiseerib Rakvere linnavalitsuses teepeo, millega tähistatakse 100-aastast sõprust Eesti ja Suurbritannia vahel. I came here last year for the Victory Day celebrations. All the ambassadors were invited and we had British soldiers marching in the parade. So that was my first time. This is my second time and there will definitely be another time. This party was to celebrate 100 years of British and Estonian friendship and for us to meet the people who live here and to hear what they think about the world and living in Rakvere. And an opportunity for us to show off a little bit the soldiers that we have here and to talk to people about some of the really good stuff that we are trying to do here in Estonia. I found a couple of connections today. First of all, not very far from here, you have a British company which is doing extremely well manufacturing bedding. And then this afternoon at the vocational school, I met two Estonian students who have been on an exchange visit to the UK, learning about car mechanics, very enthusiastic about their experiences there. And this afternoon I've met several babies who have one British parent and one Estonian parent, so and live here or in this area. So yes, I think there's lots of connections. Sellel nädalavahetusel teil Rakveres kindlasti kõht tühjaks ei lähe. Minu selja taga on siis Rakvere keskväljakul asetsev Moodsa mamma kohvik, kus saab proovida väga nostalgilisi rabarberi kooki ja muud maitsvat. Nostalgilised küpsetised, kräsupea ja rabarberi kook, vanadel retseptidel põhinevad toidud ja käsitöö jäätis. Kõike seda võite leida Moodsa mamma kohvikus Rakvere keskväljakul. Nüüd aga me suundume linnavalitsuse Valge saali, kus toimub kultuurikäraajad. See on avalik arutelu, kus lahatakse aktuaalseid kultuuriküsimusi Rakvere linnas. Tervist, mina olen Helen Sildna, Tallinna Music Weeki korraldan muidu, aga olen siis praegu ka Narva kultuuripealinnaks taotlemise initsiatiivgrupis koos Virumaaga. Ja täna siin on Rakvere kultuurikäraajad toimumas ja hakkamegi rääkima tegelikult siis nagu kultuuripealinna mõttest. Ja räägime sellest, et kuidas Rakvere kultuurielu on arenenud ja kuidas siis tegelikult mil viisil Virumaa ja Rakvere võiksid olla selle Narva projektiga kaasas ja mida me saaksime koos teha ja kuidas üldse kultuurielu Eestis toimub ja räägime nagu natukene teemad lahti, et mille poolest Rakvere eriline on ja mille poolest Rakvere inimesed uhked on, et mis siin kultuurimaastikul toimumas on.
Jõuame Vallimäele, kus täna elavdatakse vanu unustatud rahva sporditraditsioone. Trepijooks on iseenesest juba Rakveres päris vana traditsioon, et aastaid seda tehti, mingi aeg ta suri välja see idee või ei olnud nagu huvilisi. Ja selle aasta alguses siis tekkis nagu mõte, et võiks siis nagu uuesti ellu kutsuda seda ja mõtlesimegi, et linnapäevade raames on siis nagu hea seda reklaamida, et on inimesi linnas võib-olla rohkem, tuntakse huvi ja on ka lihtsam võib-olla pildile saada ja siis mõtlesimegi, et teeme ta siis ära. Et proovime siis nii, et vaatame, mis välja tuleb. Sellel korral osales 24 inimest, et igati meeldiv valgus loodetavasti traditsioonilisele üritusega järgmistel aastatel. Öine orienteerumine on siis rattaga, sõidetakse siis läbi linna, see on siis, ta ei ole klassikaline orienteerumine, kus sul on metsas punktid, näiteks, et sa lähedki piiksutad oma selle siipulgaga sealt läbi, vaid see ongi vihjete peale nagu mõistatused vähekene. Õpid ka linna paremini tundma, liiklema linnas. See on nagu sellise eesmärgi, et kui siin trepijooksul oli esimene eesmärk oli nagu sport, et siis selle orienteerumise puhul võiks öelda, et see on nagu see lõbus ja mõnus kooselemise vorm, et kus saavad siis seltskonnad ennast hästi tunda ja liigelda ja tutvuda linnaga. Suurepärasele päevale punkti paneb Stig Rästa esinedes Rakvere linnavalitsuse hoovis, kuhu tuli ka rohkelt rahvast koos lastega. Kutsume teid kõiki homme külastama Pikka tänava Crazy laate ja viimast korda toimuvat Rakvere romurallit. Valitsema peab. Tahaks minna randa, kippuda või kuule, kuid kuningriiki valitsema peab.